ndiye anaonekera Satana pakati pa anthu amene wa maonekedwe a munthu, ndipo anabwera maonekedwe a munthu wokalamba kumbado umene uwu, kunena kuti akuluakulu mukudziwa inuyo kuti Wadda, Suwaa, Yaghuthu, Yauku komanso Nasri adali anthu olungama, amatilamula ife zabwino ndi kumatiletsa zoyipa. Panopa anthu adamwalira, choncho ntchito zabwino zimene ife timalimbikitsidwa panopa zayamba kulowa pansi. Anabwera mwabwino. Mudziwe kuti Satana akamambwerera munthu amambwerera mwabwino, ngati mmenenso Allah akuyankhulira mu Qur'ani mu sura Al-A'raf pamene ankabwera kwa makolo athu awiri Adam komanso Hawa. Adanena kuti chani? Ma nahakuma rabbukuma an hadhihi shajara illa an takuna malakaini au takuna minal khalidin. Palibe atu chimene mbuye wanu akukuletserani mtengo uwu kupatula kuti inuyo mukonza kukhala angelo awiri mukawiyandikira mtengo, kapena mukonza kukhala mugulu la amuyaya. Ndipo wakasama huma, adalumbira pawiri wakulumbira nditu Satana, inni lakuma lamina nasihin, ineyo pa inuyo awiri ndine mmodzi wa olangiza. Kusonyeza kuti anabwera Satana ngati wolangiza. Ndi chimodzimodzi inuyo amakubwererani Satana mabwerede ngati malangizo. Maganizo mwanu muja amabwera ngati malangizo. Akonza kubwera kudutsira mwa munthu. Mwachitsanzo, inuyo mayi mukachoka pano mukonza kutsimikiza mu mtima mwanumo kuti kuyambira lero mudzayamba kuvala hijabu yolongosoka. Ndiye shaitani amabwera ngati malangizo. Kodi amene aja amayankhula kuti muzivala hijabu aja akudziwa za umphawi wako? Akudziwa amene aja zoti wewe umalephera ngakhale ndi kugula paketi la sugar? Ndiye akufuna ukagule hijabu yodula, ndrama ukaipeza kuti? Satana eti akubwera pamenepo ngati akukulangiza koma akufuna kukutsekereza mukukwaniritsa chani? Chilamulo chimene Allah wakulamula. Ndiye anawauza anthu amenewa ngati maganizo ndi abwino. Taonani anthu awa matikumbutsa za chani? Za ntchito zabwino. Koma pano ntchito zabwino zayamba kulowa pansi. Tatiyeni tiseme zosema, tiseme ziboliboli, tiumbe zoumba-umba, ndipo tikaziyike mu malo amene anthu amene wamakonda kukhala. Chifukwa akamaphunzitsa iwo amakhala m'malo ena ache, ndipo pamenepo tikayikepo chosema chija ndicho linga choti anthu tikachiona tizimukumbukira yemwe amakonda kukhala pamalopo, ndipo tizikumbukira zimene amatani? Amatilamula. Anayamba ngati maganizo abwino. Anthu anapanga zimene zija, ndipo anasema ziboliboli zokwanira 5. Chiboliboli chilichonse anachipatsa dzina: Wadda, Suwaa, Yaghuth, Yauku, Nasr, ndikukazika m'malo amene anthu amene wa amakhala. Ndiye Iblisu alaihi la'an, temberero la Allah lipite kwa iye. Satana ndi wotembereredwa, ndipo adzakhala wotembereredwa mpaka na kalekale. Iyeyu adasowa anthu atachita zimenezi. Ndiye panadutsa nthawi yochuluka, zaka zambiri, mbado umene umadziwa cholinga chimene asemera ziboliboli onse unatha. Onse ni kumwalira. Panabwera mbado wina umene udapezeka kunena kuti wapita chakukalamba, anthu amene amakhala zaka zambiri, zaka 1000. Si lero tikukhala zaka 100 ndikumanyadira kuti tafika zaka zambiri. Ayi, anthu amene amakhala zaka 1000. Ndiye muziwerenge zaka 1000 zadutsa. Anthu analata iwala cholinga cha kusema kwa ziboliboli kumeneko. Ndiye anadzabwera tsopano kwa mbado wotsatirawo. Atadziwa kunena kuti apapa awawa chinyamata awa sakudziwa cholinga chimene makolo wawo adatani? Adasemera zinthu zimenezi. Ndiye adawauza.
ndipo anabweranso maonekedwe a nkhalamba kukhala ngati iyeyo ni nkhalamba imene yatsala ni moyo mu m'bado umenewo. Ndiye adawuza kuti kodi mukudziwa inu cholinga chimene tidasemera zimenezi? Zimenezi tinazisema ndi cholinga choti tizizipembedza, chifukwa anthu amenewa adali abwino kwambiri. Choncho tikamawapembedza atenga mapemphero athuwa ndi kukasiya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamenepo pamene shiriki idayambira. Wina aliyense amene amapanga shiriki amadziwa kuti Allah ndi amene ali na malenga. Wina aliyense amene amapanga shiriki amadziwa kuti Allah subhanahu wa ta'ala ndi amene ali ni mphamvu. Amadziwa Allah subhanahu wa ta'ala kuti iyeyo ndi Mulungu, zonsezo amazidziwa. Koma amakhala ndi gawo lina lake limene amamukayikira Mulungu, pachifukwa chimenecho amakatenga zimene akuzikayikira kwa Allahzo kwa anthu ena kapena kwa zinthu zina. Simudzampeza munthu amene amapita kwa sing'anga kukatenga mankhwala kupatula kuti iyeyo ali ndi chikayiko kuti Allah akhonza kumuchiza nthenda yake imene akudwala. Aliyense amene amapita kwa sing'anga kukakhwima kuti atetezeke kuzaufiti, iyeyo amakhala ndi chikayiko kuti Allah sangamutani, sangamuteteze. Wina aliyense amene amatenga mchere ndi kumawaza pa business yake, ndi kumayika mu handbag, ndi kumazungulilitsa nyumba, amene yoyo amakhala ndi chikayiko kuti Allah sangamutetezere zimene akuzitsirikazo. Aliyense amene akutsirika munda mu nthawi ino, anthu alipo mugulu Asilamu amene atatsirike munda. Alipo anthu mugulu Asilamu amene ndikuyankhula pano adatsirika shopu yawo. Anthu amene wawa ali ndi chikayiko mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Iwowa kumukayikira Allah kuti sangawapatse chitetezo, kuteteza zimene iwo akuziteteza pano kudutsira munjira zolakwikazi. Mayi amene wapita kwa sing'anga ndi kukatenga mankhwala olimbitsa banja, mayi amene akumukayikira Allah kuti sangalikonze banjalo kupatulapo zimene wakatenga kwa sing'angazo. Ndi angati mwa inu amayi amene mwakaponda kwa sing'anga mwawadyetsa amuna anu zinthu zonyasa mu dzina loti banja lanu litani lilimbe? Ndi angati mwa inu? Simungayankhe, koma amene adapanga zimenezo mu mtima mwake mwakudziwa. Mpaka anazimafika ponena kuti mumapanga zinthu zimene moyo wanu ngakhale wa misala sangachite. Ndicho linga chofuna kuti musamale banja lanu. Koma mukumwiwala Allah subhanahu wa ta'ala amene inuyo adakulengani musakudziwika. Musakudziwika kuti ndinu akazi auje, komanso musakuwadziwa amuna anuwo. Allah subhanahu wa ta'ala adakulengani, ndikukukulitsani, ndikukupatsani zimene lero lino zili pathupi panupo, ndikukukwatirani amuna amene anakukwatiraniyo. Zimene zadachita ndi Allah. Inuyo tusimudakwatiwe chifukwa cha kupindika kwa thupi lanu. Chifukwa muganiza ngati kuti mudakwatiwa chifukwa thupi lanu londropindika bwino. Kapena mwina muganiza kuti mudakwatiwa chifukwa cha nkhope, kuti ndinooneka bwino. Kunja kuno kuli akazi ooneka bwino, koma iwo banja akulisowa. Kunja kuno kuli akazi amene ali oumbika bwino, koma banja akulisowa. Amene amapereka banja ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Koma taonani inu mayi mwamphatikizira Allah subhanahu wa ta'ala pokatenga mankhwala kwa sing'anga kufuna kuteteza chimene Allah wakupatsani malo mompempha iyeyo Allah Rabbul Izzati wal Jalal. Imene ndi imene tikuitcha kuti shiriki. Taonani Allah subhanahu wa ta'ala pamene inu mwafikapo ndi amene akudziwa mavuto amene inuyo mwakhala mukudutsa. Mutati muyambe inuyo kuti fotokozera mavuto amene inu mwakumana nawo, ambiri munazingokhetsa misozi amene ali pano. Koma ndithudi inu zokuyenerani mavuto anu onsewa amene mukudutsana nawo aja mupite kwa sing'anga kuti angakuchotsereni? Zosatheka. Amene angakuchotsereni mavuto amenewo
ndi amene anakubweretsani pano pa dziko lapansi, amene ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Choncho makolo anga, achemwali anga amene muli pano, agogo anga amene muli pano, zindikirani kuti ngati pali mulandu waukulu pa dziko lapansi pano, mulandu wake ndi uti? Ndi umene wa shiriki. Ngati pali mulandu umene uli mulandu waukulu kwambiri, ndiye ndi umenewo. Ndi mulandu umene umakhala pakati pa inu, pakati pa ine ndi mbuye wathu. Ndipo oyankhula adayankhula mugulu la matabiina amene ali Qatada komanso Al-Hasan al-Basri, munthawi yomwe amafotokoza zokhudza kuopsa kwa shiriki. Adanena kuti shiriki ni mulandu umene umakhala pakati pa munthu ndi mbuye wake. Ndipo pakati pa ifeyo, pakati pathu, pali milandu mitundu itatu. Adh-dhulumu thalathatun, milandu kuponderezana kumene kumakhalapo kulipo magulu angati? Atatu. Pali dhulmun la yughfar, pali kupondereza kumene sikumakhululukidwa. Kupondereza kumene sikumatani? Sikumakhululukidwa. Wa dhulmun la yutrak, ndiye pali kuponderezedwa kumene sikumasiyidwa chisawawa. Komanso pali wa dhulmun yughfar, pali kupondereza kumene Allah amakhululuka. Fa amma dhulmu alladhi la yughfar, tsopano tikamaona za kupondereza kumene Allah samakukhululuka, fashirku billahi azza wa jalla, ndiye ndi shiriki imene tikuinena apa. Man mata alaihi, amene wamwalira ali pa shiriki imeneyi, wajabat lahu nar, zilizokakamizidwa pa iyeyo kukalowa kumoto. Amene wamwalira ali ni mulandu wa shiriki tikunena apa. Olo munthu udziswali, mukhoza inuyo mayi kumaswali kasanu pa tsiku. Mayi mukhoza inuyo kumavala hijabu yabwino ija. Mayi inuyo mukhoza kumapereka sadaka kwa anthu osauka. Inuyo mayi mukhoza kumasala mwezi wa Ramadhani. Mayi mukhoza kutenga ndalama zanu ndikukapanga haji. Koma ngati inuyo mukupanga shiriki tikuinena apayi, zonsezo kwa Allah zilibe ntchito. Kungo omwalira inuyo muli pa chimenechi. Inuyo mayi kungo omwalira mukuchokera kwa asing'anga. Inuyo mayi kungo omwalira mukuchokera kwa katenga matalasimu. Mayi inuyo kungo omwalira mukuchokera kwa abusa. Basi inuyo chisilamu chanu chaonongeka, mukakhala kumoto mpaka nakalikali. Ndi mulandu umene ni mulandu umene Allah sama utani? Sama ukhululuka. Zimakhala zokoma tikamaphunzira za swala, zimakhala zokoma tikamaphunzira kuwerenga Qur'ani, zimakhala zokoma akamatiuza zokhudza kusala, zokhudza tahara ndi zina zotero. Koma nkhani imene imapweteka kwambiri ni nkhani imene tikuyankhula lero apa. Chifukwa ni nkhani imene imakhudzana kwambiri ndi zilakolako zathu, imakhudzana kwambiri ndi zimene mitima yathu yamanga. Anthu tachuluka muzoyedzamira, tikuyedzamira mu zinthu zambiri. Ena mwa inu amuna anuwo mukwatenga kuti iwo ndi mulungu. Ena mwa inu mumanena kuti mwamuna amene uyu chipanda iyeyo ine bwezi ndili ndani. Ananditola ineyo ndili pa usiwa. Koma inu zimenezo nzona. Allah subhanahu wa ta'ala mwamusira kuti ndiye mulandu umene Allah Rabbul Izzati wal Jalali sama ukhululuka, ndiye umene wa ashiriki. Wa amma dhulmu alladhi la yutrak, tsopano tikamakamba kupondereza kumene Allah sama kusiya, ndi fa dhulmu nnasi ba'dihim ba'dha, ndi mulandu umene umakhala pakati pa inu ndine. Zimene inu ndine talakwirana mpaka na pakati pathu tikhululukirane, ndi pamene Allah atatani atazichotsa. La yutrak, sama zisiya kwa iyeyo, yani kuti iyeyo kuzikhululuka mpaka na pakati pathu titani tikhululukirane. Ndi chifukwa yake munthu msilamu amene wayambana ndi msilamu nzake pa zinthu zimene zili zosakhudzana ndi Allah subhanahu wa ta'ala,
iyeyo ndikumukwira nsilamu nzake ndikumutembenukira nsana osamamuyankhulitsa kokwanira masiku 3, iyeyu swala yake simalandiridwa mpaka atakampepesa nsilamu nzake. Koma ndi angati mwa ino amayi amene mwakwirana pa nkhani yazi kumaonetsana misana chifukwa cha zinthu akuti za magulu, za kumagulu mpaka na pakhomo pa uje inuyo sakapondapo, za kumagulu mpaka na kwasemera uje chinyawu, za kumagulu. Muzindikire kuti umene ni mulandu umene Allah samausiya mpaka na inuyo ndi amene mukwayipitsira mbiriyo mukapepese amenewo. Swala yanu osamalandiridwa. Ndiye pali mulandu omaliza wa amma dhulmu alladhi yughfar, mulandu umene Allah kupondereza kumene Allah amakukhululuka. Fa dhulmu al-abdi nafsahu fima bainahu wa baina rabbih azza wa jalla, ndi zimene zimakhalapo pakapoloyo akadzirakwira yekha. Allah wakuletsani inuyo kuti mudzionetsa thupi lanu mukamatuluka kunja kwa nyumba, mukuoneka kuti thupi lanulo muli kuti lonselo. Ndiye inuyo ndikumatuluka nyumbamo mutavala zothina, gawo lina la thupi lanu likuonekera. Umenewo ni mulandu umene uli pakati pa inu ndi Allah subhanahu wa ta'ala, pa zimene Allah yawakuuzani kuti mutani muchite. Ndiye mukudzipondereza nokha, sizimpweteka Allah munjira ina iliyonse, sizimunyasa Allah munjira ina iliyonse. Choncho ukampempha Allah kuti ya Rabbi, Allahumma ghfirli, embuye wanga ndikhululukireni, zalamtu nafsi dhulman kathira, ndadzirakwira ndekha kudzirakwira kwakukulu, ndanyoza lamulo lanu la hijabu, ndapanga mwano kwa amuna anga, taonani ndayankhula amuna anga mawu apamwamba, kukweza mawu anga pa amuna anga, zimene zili zosayenera kwa mkazi wa Chisilamu. Ndikhululukireni. Allah amatani amakhululuka. Koma tati mulandu umene Allah samakhululuka ndi chani? Shiriki. Shiriki, amayi mwasonkhana pano, ndi chimo limene lakhala likupeputsidwa kwa nthawi yayitali, mpaka nanso lero lino omwe inuyo mmawatenga kuti ndi mashehe alinso muchiti ali muchimenechi. Iwonso ndi amene ali patsogolo ndi kumapanga shirikiyo. Kodi anthu amene akutsatirawo angayiope bwanji shiriki? Ngati shehe iyeyo akumapita kwa asing'anga ndi kumanena kuti pamudzi pano anthu simukupanga bwino, mukhaula, mukumangobera na chimanga, koma munda mwangamu mukangoyerekeza kulowamo wina zimuonekera. Shehe amene akudalira cha? Shehe amene chimene chikumuyankhulitsa mawu amene ndi chani? Kupatulapo ufiti. Ndiye ngati shehe akumakhala patsogolo kuwayitanira anthu ku shiriki, ndi chifukwa anthu shiriki sakumayitani, sakumayiopa. Ngati shehe akumalemba matalasimu, anthu nikumanena kuti izi zitu izi mupite kwa uje aja akakulembereni akupatseni. Ndiye inu kumapita kwa ujeo atavala chikofia akumaswalitsa mu mzikiti, akumayima pa mimbari, muiopa bwanji shiriki? Ndiye anthu muzindikire kuti mu Chisilamu mulibe chinthu chotchedwa kuti matalasimu. Aliyense amene amalemba matalasimu si shehe koma ndi mfiti. Ana uqsim billah, ina ndikulumbira mwa Allah subhanahu wa ta'ala, yemwe mzimu wanga uli mdzanja lake, amene amalemba matalasimu si shehe, ameneyo ndi mfiti. Chifukwa matalasimu ndi chani? Ndi ufiti. Matalasimu ndi ufiti, palibe so kuchitira mwino. Matalasimu ndi kubwerenza atu apa amayi inuyo kungopita kwa mfiti amene mukumucha kuti sheheyo, inuyo Chisilamu chanu mwatani? Mwachiononga. Tikutsindika tikuti matalasimu ndi chani? Ufiti. Ngati alipo pano amene amalemba akasiye akaoche zimenezo. Ngati amuna ana amalemba zimenezo mukauze kunena ati amuna anga tikapyere zina koma izi mutani musiye. Chifukwa inu kungomwalira muli pa zimenezi mukakhala ku jahannama abadan mpaka na kalekale. Ndiye amayi
tsiku la chiweruzo Allah subhanahu wa ta'ala akulisimba kuti ndi tsiku limene lili lalitali poyerekeza ni masiku amene inu ndine timawerenga. Ndi tsiku limene lingafanane ndi chani? Ndi zaka 1000. Zaka zingati? 1000. Inu zaka 1000 alipo mu bado wathu uno anakhalapo zaka 1000. Ndiye tsiku la chiweruzo. Kungoyambira tsiku la chiweruzolo ndi kumapita uku. Kiyama ikadzango yambika masiku onse ochokera pamene kumapita uku, tsiku limodzi lokutalika kwake ndi zaka 1000. Alfa sana. Zaka zingati? 1000. Ndiye mutenge mmene tikukhalira pano zaka 1000 zija, Allah subhanahu wa ta'ala akunena kuti amene angamwalire akupanga shiriki akakhala ku jahannama ako mpaka na kalekale. Chabwino akanangoti akakhala ku jahannama ako zaka 10. Nde muwerengetsere zaka 10 mupange times 1000 pa tsiku lililonse. Tsiku chaka chimakhala ni masiku anga 365. Ndiye kuti 365 times 10 ndi 3650 masiku. Ndiye masiku amene wamuike ko maziro okwanira ngati? 3. Zaka zochuluka. Ndakakuzeni kuti mukakhale zaka 20. Ndakakuzeni kuti mukakhale kumeneko mpaka na kalekale. Moto wa Allah amayi muli pano si moto wa masewera. Aliyense okalowa ku moto, mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam akutsindika kuti iyeyu khungu lake likasinthidwa silikakhalanso mmene likuonekera panomu. Khungu la munthu okakhala ku jahannama likakhala lonenepa mtunda wa masiku 3. Mtunda umene munthu ungawuyende kwa masiku 3 ndi mmene litakanenepere khungu la munthu wa ku jahannama. Pewa lapa ndi kukafika pewa la kumanzere, mtunda umene uli apa ndi masiku okwanira 3 amene mbalame yothamanga kwambiri ingayende. Anthu akakhala mu chilengedwe choyenerera ku jahannama azikaotchedwa bwino, azikamva ululu bwino. Chifukwa chani? Nthawi iliyonse imene khungu limene lilidzikadyeka ndi jahannama ndikufikira ponena kuti iwo atsala pang'ono kumwalira, Allah adzawapatsanso khungu lina liyadhuqul adhab, ndicho linga choti alawe bwino chilango chowawa chimenechi. Jahannama si amasewera. Ndiye muope moto wa Allah subhanahu wa ta'ala podzitalikitsa kuchani? Choyambirira ashirki. Ndiye tanena kuti shiriki ikutchulidwa chonchi kuti ndi chinthu chachikulu chifukwa wani? Ndi mulandu umene ulipo pakati pa inu ndi ndani? Ndi Allah. Chachiwiri, shiriki ndi kusayamika kwa kukulu kumene munthu angachite. Allah akutipatsa madalitso a mvula eti. Ndiye kuti tilowe mu mzikiti mwete.